Афымца цәаҳәақәа ррыцқьаразы аусурақәа хацыркын ҩымз раԥхьа. Очамчыра 220 киловольт захьӡу ацәаҳәа аура 69 километра ыҟоуп. Иара еиманадоит Тҟәарчалтәи Аҟәатәи афымца еихшарҭақәа. Уажәазы идрыцқьахьеит 37 километра. Иара убасгьы аусурақәа мҩаԥысуеит 23 километра иҟоу Тамшь 110 киловольт захьӡу афымца цәаҳәаҿгьы. Араҟа идрыцқьахьеит 18 километра. Аусурақәа рҟны ахархәара рымоуп анаплакы иатәу атехника ҷыда, аха имаҷым аҭыԥқәа атехника ахьзымнеиуа. Уаҟа аусзуҩцәа напыла абна хҿаны идрыцқьоит. Аспециалистцәа изларҳәо ала, ас еиԥш аусурақәа есышықәса имҩаԥгалатәуп. Избанзар, аҵлақәа афымца цәаҳәа ианаҵакьысуа амчхара дырӡуеит, мамзаргьы ацәаҳәақәа ԥҵәар алшоит. Имҩаԥаҳго аусурақәа ирызкуп ацәаҳәақәа ахьымҩасуа ҭыԥқәа рыцқьара, аҵлақәа рҟынтәи, аҵиаақәа рҟынтәи цәаҳәа иаԥырхагамхар. Уажәы ҳахьгылоу аҭыԥ Очамчыра 220 киловольт иҟоу ацәаҳәоуп. Тҟәарчал ГРЭС-и Сухум 220 еимаздо. Аусурақәа иара убасгьы имҩаԥысуеит Аӡҩыбжьатәи аподстанциаҿы. Ари аҭыԥ аҟынтәи алашара роуеит ақыҭақәа Тамшь, Кындыӷ, Аӡҩыбжьа, Аҭара, Аракьаҿы. Хара имгакәа араҟа иазгәаҭоуп афымца еихшарҭақәа руак еиҳа зымчхара ҳараку ала аԥсахра. 3500 метра рҟынӡа 10000 вольт иҟоу афымца цәаҳәақәа рыԥсахуеит Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа. Ацәаҳәа ргылан Асовет Еидгыла ахаан. Иара иаҿакуп афымца еихшарҭақәа фба, иара убасгьы ааигәа еиҭашьақәдыргылаз 16 еихагыла иҟоу асасааирҭа. Хә-километраки бжаки рҟынӡа иԥсахтәу алиниа аԥсахра ҳаҿуп, абжа аусурақәа мҩаԥгоуп, аматериал ҳазыԥшуп, иҳақәдыршәаран иҟоуп. Абри амза нҵәаанӡа иагу аматериалгьы аауеит, егьырҭ. 220 вольт иҟоу роума ишәыԥсахуа, или 10000 вольт иҟоу, абри агород агәи, и нас абри ҿыц идыргылаз обиект, абри Жемчужина ҳәа изышьҭоу, убри обиект аҟынӡа абри ԥсахны, ирҿыцны, избанзар иҟаз алиниа нас иажәит, иара ахаҭабзиара иҽеиӡам, ибжьысит, убри аҟынтәи нас аиҳабырагьы ҳаргьы ҳаицхырааны ус иҳаӡбеит, алиниа ҳаԥсахыртә еиԥш, ажәлар рҭагылазаашьа алашара аганахьала иаҳа еиӷьхартә еиԥш. Очамчыра ақалақь аҟны мышқәак рыла ирыԥсахраны иҟоуп акыр шықәса раахыс ахархәараҿы иҟоу 400 киловатт амчхара змоу афымца еихшарҭа. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.